Tam sim no peb tab tom tuaj txog ntawm lub zos Laj Pav Nteem nyob lub nroog Mus Kas Tsaim tej Vam Meej thiab. Thiab tsis tas li no muaj lub me tsev ntawm no nws yeej txaus pw, peb pw ntawm no saib tej no mas laj kham tshaj thiab zoo kawg na. Muaj cov laj qab ntais li no ntau kawg thiab ntxim zoo nkauj heev na. Ho mus rau sab tom no, mus rau pem no yeej muaj cov liaj ntau ntau thiab. Ib pliag me no tom qab no kuv coj peb mus nyob lawm lub tsev no saib rau nram hauv saib nws zoo nkauj li cas thiab, thiab puas ntxim nyog es peb tuaj nyob tuaj ntawm no tuaj saib na. Tsis yam mus tom no xwb. Ces li ntawd mus ntej tom ntawd lawm peb mus saib saib nws zoo nkauj li cas. Mus rau qhov no, rau qhov tim no yeej muaj liaj, tej no ces yog tsev Hmoob xwb na. Yeej yog ib txwm yog peb Hmoob nyob tej no ua tej cov liaj teb yeej zoo nkauj kawg li no xwb os na. Ob tug no ces tab tom thaij duab, tab tom thaij duab, lawv tab tom thaij seb zoo nkauj li cas mas lawv tab tom thaij na. Txoj kev mas yeej tsis yooj yim kawg na, ob tug ntawd na, seb lawv mus li cas. Ob leeg mas tuav tes rawv moog li xwb os. Txiv neej na, txiv neej yawg li ntawd xwb os. Txhais tau hais tias xav mus saib tej qhov chaw zoo nkauj ntxim kho siab mas yeej tsis yooj yim kiag na. Yeej mus nyuaj thiab yeej zoo li no mas thiaj ntxim nyog yus mus thiab yus mus saib na. Ces tam sim no peb tuaj txog na, tuaj txog ntawm lub tsev na. Lub tsev mas zoo nkauj li no. No na, li no, li no mas ntxim zoo nyob kawg. Thaum koj tuaj txog ntawm lub me tsev no lawm koj saib mus rau nram no, mus ib puag ncig no mas muaj liaj ntxim zoo nkauj kho siab li na. Tab tom thaij duab. Ces mus rau sab tom no thiab yog koj saib kiag mus rau nram hauv u ces yeej muaj cov liaj, yog peb hais cov liaj thiab thaj tsam yeej kho siab thiab yeej zoo nyob kawg na. Koj saib mas zoo tsis zoo, zoo tiag tiag na, saib na, zoo tiag tiag. Mus rau pem no yeej muaj cov zos loj nyob pem no yeej zoo nkauj tshaj plaws na. Ces no Vam Meej tab tom saib qhov chaw zoo nkauj. Mus rau pem no lawv lub me tsev pem no. Lub me tsev pem no zoo nkauj kawg thiab ntxim nyob kawg na. Leej twg ho muaj sij hawm ho tuaj txog teb chaws Nyab Laj los ho tuaj nyob ntawm lawv lub me tsev no thiab. Zoo los no pum tuaj nyob ntawm no mas yeej ntxim nyob yeej pom zoo nkauj tag nrho ib nroog liaj tag nrho ntawm no na. Ho tuaj nyob thiab ho tuaj nyob ntawm no thiab na. Zoo siab kuv yog Koob Tsheej xeem Hawj nyob rau lub zos Xov Moos Muas Ntsais. Kuv lub Facebook hu Koob Tsheej xeem Hawj thiab. Zoo siab tau ntsib txhua leej txhua tus, nyob zoo sib ntsib dua.